Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, kakak menemukan mobil apa nih teman-teman? Wih, lihat. Wow, rodanya besar sekali teman-teman. Wow, ternyata ini mobil bulldozer teman-teman. Wih, lihat. Wow, berwarna apa ini teman-teman? Kuning kecoklat-coklatan. Widih, lihat rodanya besar sekali teman-teman. Wow, ayo teman-teman kita ambil. Tapi sebelum kita ambil, kita cari dulu teman-teman keranjang ajaib di sekitar sini teman-teman. Di manakah ada keranjang teman-teman? Wow, lihat teman-teman, ada keranjang ajaib berwarna merah nyangkut di mobil ini teman-teman. Wow, mobilnya besar sekali teman-teman. Wow, lihat. Widih, ayo teman-teman kita ambil untuk mencari mainan mobil-mobilan di sekitar sini teman-teman. Wow, ayo kita masukkan dulu mobil ini ke dalam sini teman-teman. Oke, lanjut. Wow, lihat teman-teman. Wih, kakak menemukan 4 buah mobil-mobilan di atas roda ini teman-teman. Wow, lihat. Widih. Wow, yang ini lihat, yang berwarna merah teman-teman. Ini adalah si Gani teman-teman. Wow, ada tulisan 1339. Widih, widih. Wow, dia nampaknya tersenyum kepada kita semua teman-teman. Wow, ayo kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, rodanya besar sekali teman-teman. Wow, lihat, yang ini si Rogi teman-teman, sahabatnya si Tayo. Wow, lihat. Widih, ada 4 buah lampu di belakang teman-teman. Wow, berwarna hijau. Widih, mantul. Wow, ini dia. Ini adalah si Tayo teman-teman. Widih, lihat. Wow, berwarna biru. Wow, ada tulisan 120-nya teman-teman. Widih, widih, mantul. Wow, lihat, ini adalah si Lani teman-teman, sahabatnya si Tayo yang paling centil. Wah, dia kerjanya tidur teman-teman. Wow, lihat. Widih, widih. Masukkan ke dalam keranjang. Oke teman-teman, ayo kita lanjut. Wow, lihat teman-teman. Wow, lihat. Widih, kakak menemukan 3 buah mobil-mobilan teman-teman. Widih, lihat. Wah, bagus sekali mobilannya teman-teman. Wow, lihat, ini adalah truk JNT Express teman-teman. Wow, lihat, berwarna merah putih. Widih, widih, mantul. Wow, lihat yang ini teman-teman. Ini adalah mobil tangki Shell V Power teman-teman, berwarna oranye. Widih, lihat, rodanya ada banyak teman-teman, ada 8. Widih, trucks oil tanker. Widih, widih, mantul. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil kontainer bergambar Cars teman-teman. Wow, wah, lihat teman-teman, ada topinya teman-teman. Wow, bagus sekali ya. Ayo kita ambil teman-teman. Wow, Carsnya sangat lucu ya. Wah, masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Mantul. Oke, kita lanjut. Di mana ada mobil-mobilan? Wow, lihat teman-teman. Wow, di roda ini ada mobil ekskavator teman-teman. Wow, lihat. Widih, tuh. Wow, rodanya besar sekali teman-teman. Wow. Widih, bagus sekali ini. Lihat tuh. Widih, widih, mantul. Masukkan ke dalam keranjang. Oke teman-teman, ayo kita lanjut mencari mainannya. Apakah kalian melihat mainan teman-teman di sini? Di mana teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Widih, kakak menemukan 3 buah mobil-mobilan teman-teman. Wow, lihat. Wow, ternyata ini mobil forklift teman-teman. Widih, lihat, berwarna biru. Wah, ada garpu untuk menyodok paletnya teman-teman. Wow, lihat. Widih, ada tulisan kongnya teman-teman. Wow, warna biru. Masukkan ke dalam keranjang teman-teman. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil molen. Lihat, truk molen. Widih, mantul. Wow, lihat,
Yang ini dump truck teman-teman. Widih, lihat. Wow, ada tulisan K25-nya teman-teman. Wow. Masukkan ke dalam keranjang. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua teman-teman. Mari kita hitung jumlahnya. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wow, mainannya semua berjumlah 12 teman-teman. Ayo kita bawa pulang teman-teman. Tapi sebelum pulang jangan lupa teman-teman di like and subscribe. Oke, bye bye.